ديجي كلوب بودكاست برعاية توب نت، المزود الأول للفيبر أوبتيك في تونس. قوي في الكونيكسيون وتعدل التري او ديبي. وكان الزون متاعك كوفيرت بالفيبر أوبتيك نجم تعمل سمارت فيبر وتولي عندك أقوى كونيكسيون في تونس. توب نت، أقوى كونيكسيون للفيري فايبر بيبل. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. نحن في دي جي كلوب في الحلقة متاع اليوم تسجلوا فيها في نهار قري شوية بارد برشا، ولكن الاستوديو ولا بلوتو دافي ونور، خاطر الانفيتي اللي معانا توا صفي توا عام ونص نحن نجيو راها هيا امان خلينا نعمل انترفيو، وهي تبارك الله عليها من الشرق للغرب قليل ما تلقاها ديسپونيبل. Elle est très occupée, elle est très sollicitée, mais surtout parmi les personnes اللي قاعدين يخدموا ياسر على الايكوسيستم التونسي وعلى كيفاش يطلعوا من النيفو نتاع لي ستارت اب ونتاع لونتربرونيا ان جينيرال في تونس. وكان فما شويه بصيص نتاع امل على فما حاجه بها في تونس، سي انتر اوتر زاد غراس ال. ضيفتي اليوم هي هدى غزي، فاوندر et CEO de OST, Open Startup. Alors, salut Bikoudé. Yaïchk, merci pour l'invitation. Vraiment, quelle belle introduction. Merci. Mais c'est la vérité. En fait, bon, مش مستانس نعمل ce genre d'intro, ولكن اللي تابعوا بالكدا في دي جي كلوب il y a une autre invitée اللي في الانترفيو قلت لها parmi les personnes, les institutions, du moins اللي هين باللي ستارت اب qui ne font pas du BS. ثبتوا على جو. qu'est-ce que cela veut dire BS؟ وانتي من الجماعه اللي بالرسمي قاعد تخدم على الايكوسيستم وقاعده تحاول تطلع طول النيفو، اي سي بوركوا جو سوي تري هورو اللي انتي معانا اليوم. وفما واحدين اخرين وان شاء الله توجي الوقت ونزيد نجيبوهم بور بيان لي بريزونتي. مي افون تو قبل ما نبداو الانترفيو، خاطر دانييرمون مازلت عملت انتي ان ايفينمون اللي يسمع فينا رابيدمون سي ان ديفيني OST. OST est un écosystème builder, je dirais. OST a pour objectif d'aller dans des écosystèmes, surtout dans les pays qui sont un peu moins avancés, en aidant bien sûr le bénéficiaire c'est la startup early stage, mais aussi tout ce qui autour de cette startup est un muscle qui la startup تكبر. Donc on est un ecosystem builders supporting early stage ventures في تونس et en Afrique. باهي، نحن مش نرجعوا على الاسترار متاع OST كيفاش خرجت كيفاش ولات توا، لكن هذا كله خلينا نحكيو على الداني ايفينمون اللي صار لو فوندردي 19 plutôt 20 janvier في سيدي بوسعيد. Alors le 20 était une journée, je dirais, OST, on est aussi une start-up, donc on teste des produits, on identifie des besoins à l'écosystème, et là c'était vraiment le test expérimental. T'as un nouveau produit, il y a un Investment Readiness Program, il y a en cours de finalisation, mais on a déjà une idée de Choupchen Samiwa. Je vais le dire, Michel, en avant-première round, et ce sera Grow, because we want to grow startups. En fait, le Fikra Jetemnin, on a interrogé plus de 100 entrepreneurs et ecosystem builders dans 10 pays. Et il y a en fait le vrai besoin à Lyouma, c'est un besoin d'accompagner Abed qui ont fait une première petite levée de pre-seed. On a sur du seed/series A si on est ambitieux. Donc Abed qui ont levé entre mi et mitin et qui cherchent à lever entre 500 et 1 million. De dollars. Et souvent c'est un gap haqqani où on a beau dire et on a beau préparer ou avoir des structures d'accompagnement, aider des gens à se préparer à avoir des investisseurs, c'est le nerf de la guerre. Et en fait ce qu'on s'est dit, on faisait un assez bon travail sur OST, on s'est dit c'est bien d'aider les vraiment early stage, mais pourquoi ne pas mettre ce savoir-faire, cette expérience, ce réseau. عندنا 7 سنين quand même quasiment نخدموا العباد اللي هما نجموا le delta معناتها vraiment cet effort là اللي نعملوه on peut نوصلوهم للي ils ont de l'investissement. وعلاش هذا نظروا لقينا on a acquis des compétences, on a un très bon réseau et on a international et on est amoureux de la start-up africaine et donc on s'est dit trouvons un moyen ces investisseurs là qui viennent du Middle East ou de Afrique ou de Europe ou d'Amérique puissent regarder différemment ces start-up qu'on va vraiment bien préparer. Donc c'était le test. On a fait un test à blanc de ce programme là. On d'ailleurs تفهمنا مع les start-up on est لهم الأولى راهو vous êtes des cobayes d'un
d'un POC. Et on va voir comment ce POC-là peut nous amener vers le vrai projet, le vrai programme. On a beaucoup appris le POC et on va faire pas mal d'aménagements avec pour ambition de le lancer au mois d'avril. Donc les startups اللي جاو هما 8 خاطرنا j'ai assisté presque à 5 c'était donc ici de Boussaïd, c'était très intéressant. Il y avait des intervenants من تونس des intervenants étrangers في تونس وجموعة من برا كمان شغلت من مالطا قاعدين يتابعوا يposer aussi des questions. Mais أول question جات مخي ready علاش readiness نتاع شكون الريدي OST ولا ستارت اب؟ ستارت اب سي معناتها اليوم ديما كي نقعدوا دي انفستيسور يقول لك they're not ready والريدينس هذيا تخدم معناتها اليوم il y a des éléments اللي كي تجيبهم une start-up qui a déjà levé 200 000 donc quand même elle a une équipe et elle a du potentiel mais elle n'est pas encore prête et généralement sur quoi il faut qu'elle soit un peu plus prête, il faut qu'elle arrive à vraiment avoir more market traction, il faut qu'elle arrive à démontrer elle est capable d'avoir du revenu donc revoir avec eux vraiment la data room et puis aussi معناتها des éléments organisationnels, des éléments de branding qui fait comment brander cette start-up-là, qui fait qu'on essaye d'aider la start-up à marketer son produit de manière lean sans que ça coûte cher. Et on a ramené vraiment d'incroyables formateurs. Je peux te poser une question. Bon, je te سرح بيا شويه mais الله غالب شدوا معايا l'équipe technique. نحن قاعدين نحكيوا على l'événement تاع vendredi 20 وبعد باش نحكيوا على الOST باش نرجعوا على الOST. ولكن قلت لي readiness ساعات تقول لك الستارت اب ماهيش ريدي وانا وقتها نحكي اللي تفرجوا فينا je mets en tête pas forcément جموع نتاع les startups خاطر si c'était l'émission Startup Story très probablement ceux qui sont dans le domaine vont l'écouter mais DG Club عندنا c'est tout le monde يقول قائل واللي يسمع فينا نحط روحي في بلاصته يقول لك معناها مدبر 200 مليون خاطر في تونس لعامة الناس 200 ألف دينار c'est quelque chose تاع باقي شيء ماهوش حاضر علاش نقولوا ماكش حاضر برغم انت اللي فيت 200 يا خويا 200 000 دولار علاش ماهوش حاضر En tout cas, de ce qu'on entend, le regard du client qui est le fonds VC. Le fonds VC, il dit que par exemple, souvent, on voit des startups qui, malgré tout, ne sont pas au niveau de l'understanding du marché. Ils n'ont pas bien segmenté. Local ou à l'international? Les deux. Les deux. كيفاش لافا فلوس 200 مليون هو مش فاهم على خاطر عندك du love money عندك عباد اللي trouvent que l'idée est intéressante, il y a une innovation, il y a un potentiel et ils croient dans l'entrepreneur et dans l'équipe. Mais Kinji où on veut commencer à structurer les choses, là on se rend compte que il y a plus de travail à apporter مثلا في la data room أول étape l'investisseur ماهوش باش يغزر للفاينانشالز بالكدا Le tout premier investissement que tu as, c'est un investissement coup de cœur. العبد باش يغزر للانفستيسور للستارت-up ou l'équipe باش يغزر للمشكل اللي يحاول يفوت فيه ويغزر est-ce qu'il semble y avoir un potentiel de marché. Si la recette dit que ces éléments-là ensemble fonctionnent, l'entrepreneur aura le premier investissement. Avec vraiment le pre-seed ou اللي نعيطوا له FFNF, Full Families and Friends اللي يعطيوك فلوس. Le triple F. Mais après, ça devient un peu plus sérieux. C'est plus suffisant. Il faut que tu montres que tu comprends ton marché. Il faut que tu montres que tu as une idée sur 3 à 5 ans qui fait que tu vas déployer l'argent qui t'est donné. Il faut que tu montres que tu as la capacité que tu organises une équipe, que tu organises le supply chain. Et c'est la partie que nous نخدموا عليها. D'accord. معناها c'est pas readiness نتاع اللي ماكش حاضر المارشي انترناسيونال، c'est que نشوفك نتاع فاهم ولا مش فاهم، نتاع برسمي باش تبيع ولا ماكش باش تبيع. D'accord. Et donc là c'était l'événement تاع vendredi نتاع des startups où avec accent les investisseurs بعد ما بيتشاو bien évidemment les startups شافوهم تاع فاهمين ولا مش فاهمين المارشي، فاهمين ولا مش فاهمين اللعبه نتاع في الاخر كي نعطي فلوس بعيد على تو سنتيمون كل شيء باش ينجح وباش يبيع. Exactement. اسكو عملتوا لهم سي ستارت اب اللي هما au nombre de 8 قلت لي اسكو عملتوا لهم فورماسيون ولا بوت كامب ولا حاجه ولا نتاع انت اسكو تحب تدخل وتستي روحك؟
Ça, d'abord, on a été très honnête parce que le programme déployé n'était même pas un tiers du programme final. L'apport que nous avons donné, nous très clairement, ne vous attendez pas à avoir de l'investissement. On teste. Et deux, le programme fait plusieurs composantes et plusieurs avantages. Mais qu'on a pu offrir, educational and mentoring. La composante qui est support à le recruitment management, on la déploie pour le moment parce qu'on savait que c'était un test. Ou le troisième composante est liée à support international exposure, kif, on l'a pas déployé sur le POC. Donc on a été vraiment passé beaucoup de temps. Vous les avez formés. On a formé, on a apporté d'excellents formateurs de l'international. On a eu Richard Rabat qui est le directeur infrastructure de Twitter. On a eu qui regarde vraiment la technologie où il dit faisable, pas faisable. On a eu Abed اللي هما من أبو ظبي من دبي اللي هما d'excellents formateurs sur la partie branding ou market segmentation. On a eu Abed américain مساسين نخدموا معاهم sur la partie segmentation. On a eu مثلا عبد من مالطا qui est un excellent product designer. Donc on a essayé de faire en sorte que c'est un programme international parce qu'à la base ce programme là c'est un programme panafricain. Il va aider des startups tunisiennes mais pas que. Ou allez on fait ça parce qu'on veut que تسافر dans un programme international ويجوا عباد من برشا بلدان. Tu te rends pas compte mais en fait ça c'est ton capital humain pour le futur. C'est ton capital réseau. Ce programme là dans son édition qui va être Inch'Allah lancée entre avril et mai qui t'autre dans le programme, tu es non seulement en lien avec des startups africaines, mais surtout tu vas avoir des formateurs et ça va te donner tout de suite une idée du pays, comment il fonctionne. Des opportunités, des contraintes, des concurrents que tu as sur ce marché-là. Donc c'est un programme panafricain où le monde aide ces startups africaines. Et c'est un programme qui est éducationnel quand même, toujours. Mais تعلمنا حاجة اللي اليوم les startups ما عادش يحبوا ce qu'on appelle one size fit all. يقولك أنا باش نجيك باش تعاود خسرني يعطيني formation الناس الكل كيف لا. احنا là on est en train de construire une batterie de formateurs et de mentors et ça sera un peu plus un menu à la carte. En fonction de انت وين حاجتك plus de support, نحنا on t'aide. Par contre, il y a des choses mandatory. Il y a Afrique Invest et d'autres fonds VC qui sont la partie finance, data room, valuation. Comment est-ce que je négocie, comment je dilue pas mon capital. Et donc, par contre, certains modules, ils sont obligatoires. نحكي معك وبدأت كانت شفتوا شي في الكهرباء في الكاميرا على غالب مازال دايخ قاعد نحط في اللي كيسيون تاع ما تنساش وليد باش نحكي عليهم من بعد خاطر يا دي كيسيون اللي قلتهم لي نحبك تجاوبني عليهم لكن خليني من بعد ما يسالش خلينا نرجعوا بلوتو للسوجي نتاعنا نتاع الفندردي 20 اللي عملتوه دونك سي 8 ستارت اب شكون هم لي ريبريزونطون اللي جاوا من اللي عملوا l'évaluation. Alors déjà je pense un peu la magie de ce programme, c'est qu'on n'est pas allé voir les fonds VC باش نقول لهم بربي يجيو here's a lineup of VC funds venez pitcher. On leur a dit جماعة عاونونا as part of your CSR to build the pipe. انتم في الاخر تحبوا سي ستارت اب يشبهوا لشنو انتم تتوقعوا باش تشوفوا be part of the training. Donc شفناهم كالعادة as we are OST because we're a not for profit قلنا لهم يجوا ابنيوا البروغرام معنا. دوك اليوم عباد كيما لونش افريكا عباد كيما جو فينتشر عباد كيما بي بي ما دخلوش على اساس يجيوا على فان ويشوفوا دي ستارت اب دخلوا مع افريك انفست ومع دوتر dans l'optique de nous aider à monter un programme qui pourrait être un des meilleurs programmes panafricains pour aider des startups. Donc وقت اللي انت عندك le VC اللي هو يبني معاك ويفورمي معاك ويمنتور معاك غدوه il est prêt quitte à te dire ليه راهم مازالوا مش حاضرين ولا ينجم غدوه يجيب لك الريزو نتاعو ينجم يجيب لك دي ستارت اب اللي هو il a investi فيهم يقول لهم هذوما ce sera on peut les prendre comme des parrains de vos startups. Donc en fait c'est je dirais عجه مزيانه اللي فيها برشا عباد اللي هما l'objectif نتاعهم c'est pas to be there at the end to say I invest or not. C'est عباد who care about the ecosystem. ما نكذبش عليك حتى dans le choix des fonds VC اللي جبناهم. Donc ما جاوش
اختاروا وانفستيو تاع هذيك باش نعطيك الفلوس، لا جاهم تاع هاي نسمع فيك ممكن كان عجبني ممكن ننفستي فيك من بعد، مي تاع هاي نسمع فيك باش نعطيك دي كونساي. Exactement. Ou ce sont donc des représentants حسب ما سمعت من كلامك. Il y a BPI France. Absolument. Il y a Go Ventures. Oui. Ventures. Hey, Go Ventures. Voilà, Go Venture. Go Venture. En tout cas, ذلك مشغل تبع l'opérateur Go Malta. Et puis il y a African Invest. African Invest. Il y a اليوم معناتها les gens ils vont aider, ils ont promis d'aider Launch Africa. Le fonds, un fonds qui investit beaucoup en Afrique, un des plus dynamiques en Afrique. Et puis, on est en train de travailler. Notre objectif, c'est d'avoir une vingtaine de fonds VC qui investissent dans le early stage in Africa. En tout cas, it's no joke. But again, we are testing. Quand on est une entreprise à impact, ton rôle, c'est d'expérimenter. Donc, ton rôle, c'est de tester la formule qui marche et il faut que tu t'entoures des partenaires patients, empathiques et bienveillants qui ont compris ta mission et qui sont prêts à t'accompagner dans cette mission-là. Compris ta mission ou elle a compris le contexte اللي انت فيه. على خاطر مانيش عارف نحكي مع هودي OST l'international ولا هودي OST اللي في تونس، خاطر الوقت حضرت في ليفينمون تاع سيدي بوسعيد كان مانيش غلط لي ستارت اب كلهم توانسه. بيان سور خاطر حبينا نعملوا ان تيست بلان في تونس. اي دونك فهمت فما فرق. Qui ont compris le contexte africain راهو معناتها qui ont compris le contexte احنا لي ستارت اب كون اكومباني ناخذوهم بالعاني في بلدان اللي تشبه لبعضها اللي هي on n'est pas en train d'accompagner des startups في مصر. On n'est pas en train d'accompagner des startups في نيجيريا. انت سبقت مالا، خلينا نحكي على ليستوار نتاع OST. كيفاش بدات كيفاش ولات، خاطر يا يوذي معنا يا مدة طويلة وقال باش تحلوا في الماروك باش تحلوا في بلايص اخرين في السنغال، اما هذا كله باش نرجعوا عليه بعد البوز. انا راجعين دي جي كلوب. توب نت أقوى كونيكسيون للفيري فايبر بيبل. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999. رجعنا معكم في دي جي كلوب. قبل البوز كنا نحكيو مع هدى غزي كي الفاوندر اند سي او نتاع او اس سي على دونك ليفينمون اللي عملته لو فوندردي 20 جانفيي اللي فات افيك دي ستارت اب دخلوا في ان بتي بروجي دو تيست افيك كيلكو ريبريزونتون دو نون كوميم بريستيجيو الون بي بي فرانس افريكان فيست برشا عباد ان توكا حضروا حتى ا ديستانس دي اكسبير اللي شافوا فيها ذا ريدينس معناها لا كابابيليتي اكل الكلمه هذيك ما عادش نعرف ننطق نتاع لي ستارت اب باش انهم يبيعوا سور لو مارشي ناسيونال بوركوا با لانترناسيونال يعطيو دي كونساي اون اور ا سي ستارت اب لا. وقبل لا بوز جوست حكينا على كومون او اس تي جوستومون الي فيت مثلا ما حلتش او اس تي في ليجيبت قاعد تمشي بلوتو للبلدان الافريقيه اللي يتشابهوا مع تونس. الى قلت خلينا نرجعوا على كيفاش بدات او اس تي Exactement. قداش من عام توا قلنا؟ C'est la 7e année. C'est un chiffre en or. C'est un beau chiffre. Oui. بدينا أغزر. Je pense que l'ADN متاعنا احنا بدينا من كالعادة we're social innovators. Donc غزرنا نلقاو en 2016 مشينا لكولومبيا نغزروا نلقاو لو كونتكست امريكان لعب لي ستارت اب افونس ومع بعضهم وعندك عباد انجينيور وبيزنس وجماعه ميديكال ساينس وتقولي اخي هما علاش هما هكا واحنا on n'y arrive pas. جي تغزر c'était assez géographique je dirais. امريكا لي كامبوس يلموا des écoles toutes ensemble. تبدا عندك 23000 étudiants 30000 étudiants الكل sur un campus. ميلك الا باش ترونكونتر عباد باش تخلق معاهم حاجه. انت في تونس اليوم اليا شو سي في جهه وليكول دانجينيور في جهه اخرى وتي بي اس في بلاصه اخرى. كيفاش تحب ديجا pendant les 3 4 ans 5 ans du parcours نتاعك tu rencontres des gens اللي تنجم تخلق معاهم venture. It's difficult. Donc بدينا قلنا bon on va créer quelque chose où on ramène like-minded people qui ont beaucoup de potentiel dans une compétition. Ça a commencé comme ça. Et de là, petit à petit, des startups tralqou. Donc, on a bon, on fait autre chose. La stratégie interne, c'était de prendre les تعلمناه في الcompétition, to spread it at a national level, OSTX. خدينا بالضبط راهو les templates, les process, et on a formé plus de 200 profs في تونس.
من قفصة الجبس البيجة السليانة وين تتصور أنت tous les gouvernorats ont été couverts grâce à la fondation de Rossos qui nous avait accompagnés là-dessus. هذيك c'était pour maintenir un pipe وخلقنا le pré-incubateur اللي ولا a bit more serious ولا يلزمك عندك un POC. C'était le OST-X. OST-X هي متاع اللي مشينا به toutes les universités في تونس. D'accord, avec le programme OST-X. كيما TEDx. Voilà. TED c'est le pré-incubateur. D'accord. اللي هو ياخذ des youth-led ventures لازمهم فيهم quand même beaucoup de tech-led ventures quand même اللي هما نعاونوهم من البوك للMVP نعاونوهم يخلقوا la structure ياخذوا un label éventuellement and we put them in contact with probably some angel investors etc. Ça c'est ce qu'on a fait les 6 dernières années d'accord. بعد كي جينا نغزروا قلنا bon les startups يقولوا لك يعطيك الصحة مانا le marché التونسي شنو نعمل بيه معناتها il me suffit pas. C'est là que ça fait 1 an et demi qu'on a commencé notre africanisation. Ça, en termes de brand, Nes Wanabidi Ken Fibeli, OST stands for Open Startup Tunisia. Eh ben non, même si il y a peut-être fi Tunis, Open Startup OST, c'est pas Open Startup Tunisia. Absolument. En termes de brand, il faut qu'on soit clair. Mais Aoulou, c'était Open Startup. Et merci de. Startup Tunisia. Absolument. Et c'est OST Tunisie, OST Morocco, OST Sénégal, and so on and so forth. Voilà. Donc, قداش لي donc عندكم 7 ans. لا قداش من filiales. Alors on fonctionne pas avec des filiales. On fonctionne avec une manière un peu plus agile. En général, on a une structure partenaire qui est déjà établie dans l'écosystème. Ça مش تمشيو تحلوا. Où cette structure héberge un programme manager متاعنا qui est du pays et qui devient partie intégrante de l'équipe. Parce que il faut être aussi modeste. احنا اليوم كي نمشيو للبلاد قوة OST في تونس c'est son imbrication dans l'écosystème. كي تمشينا المغرب من الأول ما نعرفوش العباد. تمشي تحل حاجة وانتي تونسي باش تحل في المغرب. Ça n'a pas marché comme ça. Donc on fait ce qu'on appelle قبل ما نبداو dans notre méthodologie, on a une approche qui consiste à aller comprendre l'écosystème. offrir des choses à cet écosystème-là باش نعرفوهم ونحن بدنا نفهموا مع شكون نحبوا نخدموا شكون يحب يخدم معنا زاد خدم بك شو عباد تحبش تخدم معنا il faut que le DNA match c'est un mariage et on trouve là où les structures partenaires qui croient dans le projet qui voient un intérêt à avoir des produits d'OST في البلاد هذيك et on recrute une personne qui est la personne qui implémente au sein de ce partenariat-là. Donc on a une stratégie un petit peu différente. Est-ce que ça a évolué du côté du Sénégal, du Maroc? Vous avez maintenant lancé le programme d'incubation. Oui, Maghreb a 2 fois le programme d'incubation. On a accompagné déjà plus de 50 startups في المغرب. On a formé في المغرب plus de 100 coachs. Donc là روحنا الشهر التالي on était في المغرب في كازا avec plusieurs partenaires. Vraiment une grande partie de l'écosystème était là-bas partenaire de ce programme. منهم التكنوبارك نتاع Casablanca. منهم Almada VC, منهم Tamwil Com et d'autres. Et on a formé une 40aine de personnes issues de 26 structures du Maroc. Donc, on essaye, we never go as a standalone program. On a vite compris que tout seul, tu peux rien faire, en fait. يلزمك تمشي وتفهم البلاد وتخيل العباد اللي في البلاد هذيك ils te font confiance. Et ça, c'est extrêmement important. Si les gens ne te font pas confiance, tu peux pas fonctionner. شكونك انت من تونس باش تمشي للبلاد تقول لها بونجور عندي بروغرام نتاعي. Par contre, qui تمشي لهم تقول لهم يجي نفهموا البزوان نتاعكم كيفاش on peut collaborer ensemble, comment on peut échanger, comment on peut faire en sorte que nos startups et les vôtres deviennent partie intégrante d'un même pont. Là, les gens entendent et tu construis معاهم مش ليهم. Est-ce qu'on a une réputation نحن توانسة اللي نحن مترفعين شوية؟ انت والبلاد اغزر في كل بلاد عندنا الأردن تموت علينا. المغرب شوي شوي. السنغال تحبنا. Honnêtement, je pense que femme a des a priori, mais nous, on veut démontrer que ces a priori sont des stéréotypes. Donc on essaye vraiment, entre autres, d'être de bons ambassadeurs parce qu'on considère que ce projet-là, c'est au-delà des startups, c'est aussi un branding du pays. C'est faire en sorte que l'innovation soit le langage commun. C'est très bizarre.
البارح ولا قلت البارح تحت على باج المدام كانت تعرفوها على الانستغرام بيان كو هي خاطيه الدومين نتاعنا كومبليتمون مي سي انتريسون سكو بوبلي المدام على الانستغرام وبارفوا تعمل لك هكا دي اكستري من دي لايف انستغرام نتاع عباد اخرين منهم ريبيكا المعروفه الالجيريان. شكون ما يعرفش ريبيكا كان ما تعرفوهاش برمشيو تفقدوها شويه على اليوتيوب وكان عندكم برشا حشمه ما غير ما تمشيو تتفقدوها على اليوتيوب. مي قالت حاجه قعدت في مخي وبهت كي قالتها en fait باج مدام donc a repris une partie من اللايف قالت j'adore la Tunisie, j'adore les Tunisiens et j'adore les Tunisiennes mais c'était pas le cas قبل. donc جاو في les commentaires قالت en fait j'avais le même a priori que ولاد بلادي الاخرين في الجزائر surtout cette image تاع المرأة التونسية اللي هي تحب التونسيين ما يحبوا كان على الفلوس مش هممهم حتى شيء اخر. المرأة التونسية ما تحب تجي لك كان على النفقة اتسيتيرا وانا قلت وات شنو هي هذا علاش هكا البونس. قالت هي بكلامها هي على خاطر الميديا التونسية اللي قاعد تقول لنا فيه قاعدين يصدقوا فيه وعطات ليكزامبل تاع سي علاء et donc l'émission la fameuse émission تاعو اللي توقفت عليها مده فهمني نتاع الفضايح نتاع لي كوبلوات et donc ce média de buzz نتاع بازي على الفضايح وعلى المشاكل وبروبابلمون مسلسلات نتاعنا خلت cette image là en tout cas a priori dans le monde arabe si ce n'est pas في المغرب apparemment خايبة على الآخر depuis la chute نتاع Ben Ali. Moi en tout cas je n'ai pas réalisé ça. C'est pourquoi سألتك السؤال est-ce que parce que les Tunisiens هما نفسهم كي يخرجوا لبرا يعطيو l'impression خايبة ولا خاطر les médias نتاعنا كي يتبعونا من الخارج خذاو impression خايبة علينا نحن. C'est pas général, je pense. Par exemple, je pense que dans l'écosystème d'innovation, on a bonne réputation. Je pense que Tunis, timidement, mais a quand même réussi à... le Startup Act et les Khrajoul, ça a été quand même un buzz. Les gens reconnaissent que Tunis, il y a quand même eu ce mouvement d'avant-garde. Et ça, c'est reconnu. Franchement, Tunis c'est شوية, mais on a de l'admiration. Et puis il y a de l'admiration. Honnêtement, quand on fait des événements, il y a toujours un aha moment. Et في المغرب, il y a eu ce moment, le dernier jour, où pendant 2 heures, on a travaillé sur les écosystèmes des uns et des autres. Et il y a eu un moment, on a oublié qu'on était des Marocains et des Tunisiens. Il y a eu un grand moment de partage, je dirais même un moment magique. Et on a oublié qu'on avait différents passeports. Et on a juste parlé de nos écosystèmes. On a parlé de nos pays, des espoirs de la jeunesse. Je pense qu'il y a tellement de points communs que presque ces criminels les ménèches ont construit une histoire maghrébine ou africaine commune. C'est criminel. Bien sûr. C'est carrément criminel. Bien sûr. Parce que c'est déjà مثلا كي نمشي الأردن اليوم ولا كي نمشي المغرب صح في داري. معناتها نحس روحي في بلادي كي نقعد في التاكسي نتاع السنغال ونتاع الأردن les histoires اللي نسمعهم c'est bonjour je suis ingénieur et j'ai pas trouvé de ma voie donc je suis et en fait c'est la même jeunesse qu'on a déçu donc تعرف علاش زاد سألتك السؤال هذا خاطرني كي مشيت لكيغالي je vais pas dire avec qui j'ai discuté mais normalement ceux encore qui suivent DigiClub et Najmo et Captio, c'est une façon de plug les anciens épisodes de DigiClub. Il y a une experte اللي نحكي معها وقتها في الموبايل وورد كونغرس افريكا في كيغالي اللي هي اللي سبيسياليزي على لي ستارت اب في على الافريك سوبساهاريان et donc surtout ما بين الايست والويست. قلت لها وين النورث surtout وينها تونس. et là قالت لي كلمه en tout cas في الاوف قاعده ترن في مخي نتاع تونس malheureusement they don't get it. وقت يجيو لي ستارت اب من l'Afrique subsaharienne, ils jouent avec cette idée-là. Hello, let's work together. Let's do business together. Et tu t'arbaches, on t'arbache. L'attitude, c'est pas pour généraliser, mais l'attitude, bon, Aslema, voilà, c'est ce que je vends. Tu veux t'acheter? وليد تحب نسألك سؤال هوني أنا باش نسألك سؤال. أعطيني أعطيني اليوم le pourcentage de توانسة
depuis 20 ans اللي تسافر. Thank you. C'est tout, ça s'arrête là. Tu n'as pas de visa, tu n'as jamais تقرا لبرا, tu n'as plus les moyens, tu n'as pas vu l'international. انت كي تخمم la génération اللي بنات تونس شكوني؟ c'est la génération اللي ريبا الله يرحمه عطاها la possibilité باش تمشي تقرا لبرا, باش elle vit l'international, باش تعيش مع الفرنساوي ومع الالماني ومع le germanique. Et qu'est-ce que ça a donné? Ça a donné des gens qui étaient ouverts. Et on veut pas le dire, mais c'est une réalité. تونس تسكرت. معناتها on veut vendre l'idée. La Tunisie s'est renfermée. Elle n'a pas de touristes, elle ne voyage pas. Comment veux-tu qu'elle collabore à l'international? فما واحدة question كتبت قبيليك في البداية وهي تحكي كتبت sommes-nous très fermés et on vit en îlot وبالعربي on regarde pas ou on refuse de regarder le sud. C'était ma question. On refuse de regarder tous les côtés. مش حتى le sud. On est centré sur مشاكلنا ورواحنا. وذاك عايش احنا مثلا اسمنا OST راهو c'était pas un nom choisi par hasard. Le openness c'est notre cheval de bataille. كيفاش نحلوا المخ البلاد العباد لبعضها. من هنا تجي لا كيستيون. نحن نقول وقت باش تعمل ستارت اب ابدا من فكره ديفلوب لا بعد بتشاهل الاقرب الناس اللي كان اقتنعوا سي كو ديجا لي تو سور لا بون فوا تعمل الريز ماني نتاعك حتى اللوف ماني من الفاميليا بلا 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 بلا. بعد ما سافرت شويه وبعد انت اللي قلتوا لي هذايا مش لازم pour la réussite de la start-up انه le fondateur d'une façon ou d'une autre نعرف هي question تاع فلوس واحد mais privilégier qu'aller vers l'international, faire des voyages de découverte avant même de lancer sa start-up. علاش احنا OST اول ما بدينا كيفاش كان البروغرام équipe gagnante تمشي لامريكا يا جماعه. On s'en foutait qu'elle lève des fonds ولا. Pour nous, c'était voir des gens partir, s'exposer, et on a toujours cette composante voyage. باش عباد يقولوا لك تعملوا في agence de voyage. Non, on crée des jeunes exposés. On veut, là, même sur les fonds qu'on lève, une bonne partie de nos financements sont des fonds نعيطولهم international exposure. peut-être que je couvre tout ton voyage, mais démontre-moi l'où tu veux تمشي فك العام هذاك وين تو نعاونك. اسكن chez un cousin, on payera le billet d'avion, on fera en sorte que chaque start-up qui entre dans le programme, si elle a un narratif qui nous convainc, on l'aide à partir, parce que ça, c'est pas un luxe. Ça partir نتاع نهج ولا partir نتاع نفهم. I taste international. I live it. I sit with international people and I extend my horizons. علاش خاطر انت كي ترى كان هكا tu vas construire ça. كي ترى 360 degrés tes ambitions tes horizons اكبر برشا. نعطيكم ان اكزامبل. انت كي تسافر وتروح برشا حاجات ما كنتش عينك ما تراهمش تولي تراهم و tu les imagines et donc تكبر. انا هذا من منظوري انا سي فري خاطر اول سفره عملتها تو سافي اكثر من 10 سنين التالي it was life changing moment for me. Qui mchit l'Afrique subsaharienne, c'était la première fois. Ce sont deux mondes différents. Mais ça a cette tendance, on pense qu'on est plus européen qu'africain. Qui était chez l'Afrique subsaharienne, il y a une différence de culture, mais l'Europe. Et d'ailleurs, mon équipe déjà, plus ou moins avec THD, ils ont fait leur premier voyage, du moins le vrai voyage de travail. It was a life changing. En tout cas, Razi أولهم. Et c'est là ma question, les يسمعوا فينا خاطر مش كلهم des start-upers. خاطر اللي يسمعوا فينا sont des ingénieurs ولا apprentis ingénieurs ولا باش يوليو des ingénieurs. ويقول لك باهي داكو دومو كش تعمل لك بروجي dans 15 ans. أمانة تعطيني نهج البر. شنو تجيبوا؟ أنا عندي الإجابة لكن خلينا نسمعك أنت. اسمع سؤالك صعيب هذا. نعطي الإجابة نتاعي أنا. تعرف نقول لهم عملوا ان بروميير فواياج يهديكم. على خاطر مثلا اللي يمشي لفرنسا سي لا بروميير فوا يسانستال لابا واو جادور باري اتسيتيرا. يسوفي انك تمشي لبرلين، انك تمشي لمدريد، انك تمشي لامستردام، تمشي للندن بيكون غاليه برشا، تمشي بلدان اخرى في الأوروب. ساعات tu vas réaliser que peut-être c'est pas la première chose لازم تخمم عليها باش تمشي tu développes déjà ta carrière professionnelle. هذا c'est ce que je dis à la majorité des étudiants. أما شنو رأيك أنت؟ أنا رأيي اللي لو فواياج فورج ورأيي اللي بلاد تحترم نفسها
لازمها تكون بلاد اللي هي تلقى دي مويان. هذاك علاش اخي انت دوبوي لا نوي دي طون علاش فما ايراسموس وفما لي سكوت وفما معناتها ce sont des organisations qui aident la jeunesse parce que la jeunesse est forgée quand elle voyage. Donc il faut trouver des moyens اليوم باش العباد dans leur plus jeune âge يشوفوا le maximum باش حتى كي يعملوا des choix de vie, c'est des choix qui sont renseignés. Moi مش des choix هارب. On fait jamais le bon choix ونحن هاربين من حاجة, je pense. كان يقول لك في الاخر c'est une question business. نعطي je joue l'avocat du diable هنا. De toute façon انا حتى باش نعمل مشروع c'est une question تاع business. Soit نعمل un business plan صحيح, c'est soit ça va être على الحيط, ça va pas réussir. شنو نجاوبوا؟ لي أرزن معناتها نعاود نرجع لك سؤالك par rapport aux ingénieurs etc. Je pense que les êtres humains sont libres. اللي يحب يسافر لازم يسافر, لازم نعاونوا العباد باش تمشي. Et puis aussi je pense que là c'est un problème international. Le monde entier vit ce problème là. معناتها فرنسا كي تقعد معها يقول لك فما brain drain, العباد تمشي لأمريكا. أمريكا برشا عباد مشات للمكسيك. Peut-être pour dédramatiser un peu, et j'ai envie de dire c'est la tendance. On parle d'internationalisation. Allez, j'ai fait les individus qu'il faut m'asséfrer. Ce qui est important, c'est pas le départ des gens. Le physique n'est pas. Je suis pas contre l'idée انهم يpartent وحتى نشجعهم انا, mais c'est juste cette idée là انه si je vais partir c'est pour gagner argent, soit نخدم خدمه soit lancer le projet نتاعي لبرا etc. Or c'est possible, mais Indiana, le départ à l'étranger, rencontrer d'autres personnes, voir d'autres cultures, c'est ça qui va t'aider et te booster à la réussite professionnelle. Oui. Les gens ne le savent pas. Et là, j'ai une autre question. انت حكيت قبيليك على love money واللي en fait حتى كان طلع jusqu'à raise طلع تليفي plutôt 200 مليون وانتي دونك هذاك تبع زاد اللوف ماني خاطر I believe in you in your startup etc. نجم نقولوا cet investissement coup de cœur هو بيدو c'est un piège pour l'entrepreneur يولي يشوف في روحه حاجة كبيرة, mais parce qu'il n'a, mais réellement il n'a pas réalisé que c'était un love money, c'était plus نتاع I believe in you continue أكثر منه نتاع your business. والله لا معناتها يلزموا مضروب في روحه ولازموا يحب روحه ويلزموا no it's not too much, it's never enough. احنا في بلاد اللي تلما سامحني في الكلمه ما يتصفق للعباد وتلما on décourage وتلما tout est décourageant que building a sweet spot وين العبد enfin on croit en lui et on le fait imaginer اللي هو مهم واللي son avenir est important واللي on l'encourage. Qu'est-ce qui est plus important que l'encouragement? انت شوف les théories de la motivation, seul l'encouragement. انت الامريكان علاش في اي événement يبداو awesome fantastic, يبدا بالحق البيتش حموم شوي, mais هو ديما awesome fantastic. وكي نسالوهم قول معليش يقول لك because you need to encourage. l'encouragement يجيب كي صغير كي ديما تقول له برافو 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 بشوي بشوي يكبر. انت une start-up صعيبه, c'est courageux d'y aller. سي معناتها كل شيء صعيب لك, الاداره بتجيك صعيبه, لي مارشي صعيب. احنا notre rôle is to precisely make sure that انتي tu crois en toi. Donc non, c'est bien d'encourager. Love money, la solution c'est pas d'enlever l'argent, la solution c'est d'accompagner correctement, c'est d'avoir advisory, c'est d'avoir عباد qui te suivent باش ما تخلوضش بالفلوس اللي يعطيوهم لك, c'est d'avoir des KPI clairs, mais donner cet argent et faire confiance, c'est nécessaire. Dans ce cas-là, هدى غزي اللي انت عملته وستي اللي درتها تبارك الله وتعاملت مع جامعات أمريكية, تخدم مع النور وتخدم مع السود, حسب رأيك quels sont les pièges que les startups doivent éviter coûte que coûte باش ينجموا ils réussissent؟ ماذا باش تجاوبنا عليه بعد البوز, أنا راجعين. ديجي كلوب توب نت, أقوى كونيكسيون للفيري فايبر بيبل. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999.
رجعنا معكم في دي جي كلوب ومعنا توجور هدى غزي فاوندر اند سي او دو او اس تي. حكينا دونك على ليفولوسيون تاع او اس تي كيفاش بدات كيفاش وصلت سورتو على الفولي انترناسيونال. وقبل البوز سالتك سؤال quelles sont les questions ou plutôt les erreurs à éviter si on veut se lancer comme une start-up. ولا مازلنا في البدايات نتاعنا على خاطر toi et moi on sait très bien اللي هي في الاعلام قاعده تخرج محلاها وسكسس ستوري وما بينها وإفكتيمون ما بينها وسكسس ستوري مي اون سي تري بيان اللي فما نهارات يو دونت فيل ذات جريت. فما نهارات نجمش تقوم حتى من الفرج وفما ليالي تعديهم وانت عندك باش تضرب راسك على الحيط اي تو ديزيسبيري وتقول وين انا قاعد نغلط علاش ماهيش مسرحه معايا اي بورتون جو في لي بيتش و تو الموند يقول لي برافو يعطيك الصحه. كان تعطيني direct les conseils en or. Oui, alors effectivement, en plus on a la chance d'avoir pu accompagner plus de 300 startups. On a pu voir مكثرهم اللي ما مشاوش pour être sincère et en fait je نقول لك peut-être في early stage انا je vais vraiment me concentrer sur les erreurs اللي راهم في العباد اللي en démarrage. D'accord. Alors, le mouchkoloul, je dirais, il est, on voit beaucoup de abed qui deviennent les mercenaires. Mais l'événement, tu te demandes quand est-ce qu'ils ont le temps de travailler véritablement. Donc, c'est la valeur travail. C'est pas un jeu. اليوم احنا انا كي نجي مثلا sur cet événement là peut-être que ترى تقول c'est super OST نجم نقول لك اللي انا 90% من وقتي c'est très difficile. 90% من وقتي سي trouver des équilibres entre fundraise نتلاقي بكيبي نعمل غلط مع العباد كيفاش ما نغلطش كيفاش نحاول معناتها être prêt psychologiquement à te dire que c'est un parcours difficile où il y a مكثر الوقت on va attendre de toi tu es seul tu vas beaucoup travailler tu as beaucoup d'incertitudes donc برشا عباد don't go there imagining that it's a tough journey ويراوها comme je vais être CEO it's a terrible position معناتها being a CEO راهو pour être clair العباد تقول لك leadership و leader it's very hard انت you are there باش تكون غادي كي المومون صعاب وباش تعطي لليكيب كي تجي الفرحه donc c'est très important de te poser cette question. عاود هالكلمة بقى أما نعاود وصل الكاميرا أنت كم سي او ليدر شنية tu es là pour الحاجات الخايبة عاودها. باش تبدا وحدك كي تبدا لي ديفيكولتي سون لا وباش تبدا تعطي لليكيب نتاعك تفرح كي الفرحة تجي معناتها سي فوالا الخايب لك أنت والباهي لليكيب. C'est ton rôle. C'est ton rôle et le jour où tu n'es pas prêt il vaut mieux partir. Donc déjà ask yourself am I really ready. Donc هذه حاجة مهمة خدمة. Est-ce que you are reliable؟ اكشي انت خدام قبل ما تمشي تو تكسبوز خاطر تمشي تو تكسبوز وانت ديغير تروح ما عندك حتى شيء قاعد يتبنيه سا سيغ غيان دونك تو معناتها قد ما نقول خدمه وشويه راهو هي كل شيء يجيب الخدمه خاطر الخدمه في الاخر توصل d'une manière ou d'une autre. Deuxième conseil que je donnerais c'est prendre le temps de bien s'entourer مهم ياسر معناتها سي امبورطون باش تبدا بحذاك العباد اللي تقول لك الكلمه الخايبه كي لازمها تتقال وتقبل منهم. Donc take the feedback not personally. The feedback is about something external. معناتها on parle de ton projet, on parle de ta start-up, on parle pas de toi. Donc تعلم اسمع قداش الحق 90% des entrepreneurs اللي نشوفوهم ne prennent pas le feedback. Ils sont defensifs. Bien sûr. Mais bien évidemment. Parce qu'il s'approprie l'idée et donc quand tu critiques l'idée, c'est tu le critiques lui ou elle. Donc apprendre à ne pas répondre à un feedback. C'est un exercice qui nos investisseurs ma tendance c'est de répondre et tu fais l'effort de te dire non, je vais pas répondre, je prends note et je digère. Ou je me débrouille. Mais les gens sont pas là pour être. ترجع ولا ترجع عليه معناها نتاع. ليه ما رجعش عليه؟ معناتها نرجع. Je prends ce que j'ai à prendre et je ne prends pas ce que أنا à mon âme et conscience يظهر لي ما نحبش ناخذ. ولكن كي واحد يجي يعملك يقول لك أنا عملت معك تعاملت معك هذايا الباهي وهذايا الخايب البوان هذا بوان هذا خايب أنت ساعتها ما هو tu vas prendre note فما حاجات probablement et très probablement باهين الاخرين يكون بلوتو غلط على خاطر ماهوش في الماء الداخل وديكو تصلح له تقول له نو يو ار رونغ pas nécessairement علاش parce que il faut être sûr de soi ça ne sert à rien de convaincre l'autre ياسر. Ah bon? C'est les chiffres qui vont convaincre. Natik, un exemple, je ne vais pas nommer certains bailleurs, mais c'est que par exemple, au début, des gens qui nous ont dit n'allez pas en Afrique, concentrez-vous sur la Tunisie.
on a pris beaucoup de choses mais l'équipe et moi on était convaincus de ce qu'on voulait faire. Donc aujourd'hui on a démontré par le réel, par moment, enfin ma hajit, tu es convaincu, fais cette discussion. Ou en plus, teste. Donc au lieu de répondre, essaye, implémente, ou la réalité, the reality check, une réponse qui n'a pas de sens. Donc, personnellement, I don't like too much talks. J'écoute beaucoup, la vérité, et en général, je me remets beaucoup en question, apprendre à se remettre en question et dire mais tester l'afkar اللي انت vraiment convaincu بيهم اعطي روحك la possibilité باش تخلي la réalité تقول لك لا انت تجاوب لا الاخر يجاوب خلي la réalité te répond. Il faut tester rapidement. Et donc ce qui m'amène au conseil 3, بربي ne restons pas à théoriser trop longtemps dans notre bureau. Il faut aller rapidement sur le marché. Le produit, la technologie, il faut aller. Les Américains disent get out of the building. C'est un vrai conseil. كيف تجيك فكرة حضرها mais assez rapidement sors pour tester le marché parce que seul le marché te donnera la réponse. C'est pas les advisory boards sont importants, les conseils des gens sont importants, mais c'est le marché qui est le plus important. Donc il faut aller rapidement. Ça c'est conseil 3. 4, je pense avoir des valeurs. C'est باش نبكي والله هذه باش نبكي على خاطر هذوما parmi les choses اللي نحكي عليهم مش في كل حلقة مي مثلا حكيت avoir les valeurs عييت وانا نعاود ونكرت في الحلقة متاع التيك توك notamment avoir le value where is your values c'est ça وتختاروا انت اللي تحب les valeurs نتاعك mais d'être try to be consistent c'est pas toujours facile encore une fois on fait beaucoup d'erreurs là. On va faire des erreurs, mais c'est important d'essayer d'avoir une ligne de conduite. Est-ce que la majorité des startups ou des personnes avec qui ils travaillent leur entreprise, est-ce que تسألهم where's your values? Peut-être pas assez. En t'écoutant là, je me dis maybe not enough. Mais on essaye en tout cas de distiller certaines valeurs. Pour nous, les valeurs de reliability, punctuality are important. Les valeurs de having an impact is important. La valeur travail est extrêmement importante. Donc on essaye en tout cas plus par l'action que par la parole. On essaye déjà on veut se comporter de la manière اللي نحبوا العباد se comportent معنا beaucoup plus encore une fois que le claim. Le claim c'est plus important je pense de prendre des décisions par moments courageuses qui peuvent aller contre notre intérêt et je pense que c'est la meilleure manière d'apprendre des valeurs aux gens, c'est notre comportement dans des moments difficiles. En tout cas, de mon côté, je me considère aussi chef d'entreprise. Après 15 ans, de toute façon, mais ça fait quelques temps que je l'applique. أول حاجة تاع شنو تعرف تعمل بعد ما تعرف شنو تعرف تعمل كان je vais recruter quelqu'un. Where's your values? احكي لي على روحك. شنو قبل ما ندخل في الديسكوسيون تكنيك كان تعرف تكتب شنو les différents styles ولا تعرف développer. Where's your values? على خاطر حتى لو كان il est un simple développeur web نشوفوا on a le même système de valeurs ولا لا كان نلقى y a pas de système de valeurs même si باش يكتب ولا باش يخدم على روحه خدمته طياره mais il y a cet environnement au sein de l'équipe et de l'entreprise اللي باش تكون très toxique على خاطر on ne se partage pas les mêmes valeurs. Oui, et puis je pense, moi j'ai la chance d'être très bien entourée, d'avoir toujours été bien entourée par une belle équipe. Il y a aussi عباد خرجت اللي par moment expectations تبدلوا لا تصير كيما في أي علاقة mais en tout cas et c'est des gens اللي ديما قعدنا قراب on n'a jamais eu vraiment de عباد اللي خرجت وصاروا مشاكل. خلينا نحكيو على حكاية إنه OST c'est une école. خاطر حتى اللي خرجوا مش خرجوا خاطرهم متغشين خرجوا على خاطر عندهم زاده دي زوبورتونيتي كبار حلتهم لهم OST قداش واحد يظهر لي ولا جنح انظر الكوميونيتي نتاعنا لي بارتو معناتها اليوم كان تاخذ من فلات 6 لابز الامباكت بارتنرز الواحد باش تلقى اوبنرز سي اون ايكول معناتها انا quelque part peut-être que là c'est une des formations professionnelles انا je suis prof à la base معناتها j'ai 20 ans d'expérience dans l'enseignement قريت في برشا بلايص في تونس والبرا
J'ai fait ça comme une autre façon de peut-être qu'au fond de moi, c'est une formation, c'est de l'éducation en dehors, dans de l'expérimental. Donc je reste dans l'éducation et peut-être aussi que même par rapport à l'équipe, on apprend, on est vraiment dans... J'adore cette équipe. C'est une équipe qui apprend, on communique beaucoup, qui nous on a l'honnêteté de عملنا غلط, حاولنا نحسنوا, ظلمنا, تظلمنا, عشنا. Et on apprend, on continue, mais je pense qu'on a beaucoup d'amour les uns pour les autres, beaucoup de solidarité et d'empathie. Et c'est ce qui fait, je pense, la grande force de... Avant, أول حاجة معناتها تقول لي اليوم OST أكثر حاجة مهمة, c'est le fait que في الصباح كي نخلطوا فرحانين بنشوفوا بعضنا, où on a des valeurs communes qui sont largement impactées par... je pense que c'est l'impact. Et donc, après Adel Values, est-ce qu'il y a un autre 5e conseil en or ou l'erreur à éviter? Diluer son capital rapidement, aller vers l'argent ملول, معناتها يلزمك ملول, you really bootstrap as much as possible pour ne pas diluer ton capital pour prendre de l'argent. Diluer son capital rapidement, ça c'est à ne pas faire. C'est pas un conseil. Ah oui, absolument pas. Faire. Il faut trop, معناتها you do not, معناتها سهلة ملول باش يك عبد يقول لك هاو برشا فلوس واعطيني 30 و 40%. اي باهي très bien, انت خديتوا الفلوس هذاك عطيت 30 و 40%. شو مازال Donc, tu vas te diluer toi-même à terme, parce que souvent, il ne sera pas diluable le flous. Donc, un entrepreneur qui n'a pas les commandes de sa start-up aura beaucoup de mal à lever des fonds. Là, récemment, Silicon Bedia avait le CEO qui est venu faire un talk, et une des choses, on en veut aux investisseurs qui ont dilué l'entrepreneur, parce que quand l'entrepreneur est actionnaire minoritaire, est-ce que Mazel, il est aussi passionné par ce qu'il est en train de faire? Surtout dans des early stage. معناتها كي تخلط السيريز سي يسالش كبرت, اما انت مازلت صغير, حاجتنا بك انت باش تبدا au commande. Si tu dilues ton capital, tu vas perdre de la motivation. Donc quelque part, on sait que c'est des boîtes qui sont vouées à l'échec. Et souvent, je vais pas les nommer, mais beaucoup de startups ont été accompagnés par des gens éligés ou de l'économie classique ou ماهمش فاهمين كيفاش انت باش تقتلوا cet entrepreneur. Le 100 مليون نتاعك finalement, c'est juste une question de temps. Tu as déjà signé son arrêt de mort. Donc ne pas diluer le capital rapidement. Et ça, c'est pas que pour l'entrepreneur. Investisseur, si vous voulez aider des startups, réfléchissez à ça. بالعربي يعطي 100 مليون مش ياخذ لك 40%, ياخذ لك genre 10%. قتلتو انت معناتها ça y est, tu viens de signer son arrêt de mort. C'est une question de temps قبل ما يخرج. Donc انا كان باش نعمل لوفي باش ندبر الفلوس, ندخلها لونتربريز grâce à un fonds ولا grâce à un investisseur. المهم لازم genre ب 10% je cède. Oui, il faut que tu aies confiance, il faut que tu aies envie d'apprendre. Quand tu investis dans une start-up, احسبها خلصت training for yourself. Tu vas apprendre avec cet entrepreneur. Allez, parce que l'entrepreneur avec باش يفسر لك التكنولوجيا ديك كيفاش تمشي باش يبدا super actif, agile, باش يعطيك معناتها احسبها un investissement en formation également. Fama un autre 6e, voilà, c'est bon. En gros, c'est bon. Je pense que Hedouma est le plus important. La dimension internationale trouve des façons d'être exposé à des coûts pas chers. معناتها راهو ملول في OST كي بدينا نعملوا في l'internationalisation نتاعنا. معناتها on avait très peu d'argent. باش عباد يراو اليوم يقولوا oui, vous avez eu de l'argent. Non. معناتها on allait chez nos cousins, on prenait les billets les moins chers, on allait dans les conférences, on arrivait à ce que l'abad معناتها on négociait باش on n'a pas d'argent pour payer la conférence. Donc be lean and try to go internationally quite quickly to expose yourself. هذه je pense un autre conseil. انت حكيت قلت انت اصلك على باس بروف يونيفرسيتير. شنو تقري بالضبط؟ Stratégie d'entreprise. J'ai fait ma thèse en stratégie. Et finalement, OST c'est comme une entreprise. C'est la plus belle entreprise que je puisse gérer. Oui, c'est une entreprise et la stratégie nous aide beaucoup en tout cas. Je me suis souvent demandé pourquoi j'ai fait ça. J'ai un peu par hasard dans tout ce que j'ai fait, mais après j'ai compris que c'était pas vraiment un hasard. Ou Lyon, je conseillerais toute personne à prendre vraiment des cours de stratégie parce que ça t'aide beaucoup à ne pas faire moins d'erreurs. يلزمك تفهم ton écosystème, يلزمك تفهم les forces et faiblesses, يلزمك tu arrives à être créatif dans la stratégie. ونقرا هذوك هكا لي زامبيي هذوكم. يبقى عندك des cours en ligne qui تحط en ligne business strategy introduction, تلقى plein de cours que tu peux suivre et je pense que ça aide beaucoup à optimiser ses décisions. D'accord.
انت دونك كنت تقري وبطلت التدريس سي سا؟ نادمه؟ Jamais. Je ne pense pas. Non, non. خاطر نقري autrement. كما قلت لك أنا c'est une passion qui est éducationnelle. C'est la passion de l'emploi, de l'éducation, de l'espoir que je fais autrement. Et puis, comment dire, عملت un chapitre de 20 ans. C'est le chapitre de l'action. Je reviendrai certainement et outillé, encore plus outillé. نهار آخر كي نزيد نكبر شوية توا. شنو هو أكثر achievement أنت فرحانة بيه فخورة بيه؟ Mon équipe. شنو هي أكثر حاجة اللي كانت تلقى تقول كان جات عندي الماشين pour retourner dans le temps نعاودها. Voilà, je ferai autrement. خلينا نقولوا مش نعاود. J'aurais fait plus de cours de finance. Je pense que voilà, je me serais donné le temps d'apprendre حاجات اللي اليوم ناقصيني. شنو أكثر كاركتير فيك أنت اللي أنت فخورة بها تقول أنا عندي ce caractère là et j'en suis vraiment fière et contente. Je suis courageuse et honnête. Ou quel est le trait de caractère quand تقول تلقى نتاع nervosée, je peux être impulsive et colérique par moment. Je pense que معناتها j'ai أكثر حاجة نحب نحسنها في روحي. C'est l'être humain, tout simplement. On peut s'améliorer. Là, Houdé, je vais avec une toute dernière question. Je n'arrive encore à les startups. وهذه الكيستيون اللي عندي تندونس نسألها برشا لجماعة السيكتور ملي هل الانتليجنس ارتيفيسيال ولات تطلع وتكبر والميتافيرس خاطر نحن نحكيو على الانتليجنس ارتيفيسيال من وقت ما بدات يظهر لو كونسيبت تاع الميتافيرس توا غراس ا تشات جي بي تي ولا توا سي لا ديسكوسيون دو مومون وين تشوف لافنير دي ستارت اب avec la montée de l'IA. بالعربي لا فينانس ديجا صارت اون ايتود قال لك لا فينانس لي ستارت اب في الفينتك ومش قاعدين بلوتو يتيحوا. Et d'autres, un autre type d'être tout ce qui est l'agriculture, tout ce qui est l'environment friendly ou les مشاكل الأساسية متاع الإنسان. D'abord une différence mais bien le secteur et la technologie. Je pense que l'AI c'est un outil transversal qui va modifier l'ensemble des secteurs اللي هما اليوم معناتها at play. معناتها اليوم ما نجموش نقولوا مثلا tant qu'il y a des problèmes l'agritech باش تطلع c'est clair. On a un vrai problème de food security. Et la technologie permettra de créer des startups encore plus innovantes pour produire et avoir des rendements sans eau. Parce que la réalité, c'est qu'il n'y aura pas d'eau et la population puis elle va diminuer à partir de 2050. Mais maintenant, en 2050, on a 20 ans assez difficiles pour nourrir cette population. Education. Il y a une bombe démographique. L'Afrique a besoin de 100 fois plus d'universités qu'elle n'a. Surtout l'Afrique, le continent africain, c'est terrible. Donc la EdTech, c'est la seule, tout ce qui est éducation alternative, c'est nécessaire. Après, comment créer des structures d'EdTech qui soient scalables, standardisables, etc. Mais le besoin, il est là au mouche pchonks. La fintech, quand tu es dans un monde où... Mais il y a moins d'investissement à l'IA. Il y a moins d'investissement de manière générale. Mais encore une fois, des gens que le système financier aujourd'hui exclut. Et ces gens-là ont besoin de transactions et il y a le digital. C'est juste une question de quel type de fintech vont se développer. Mais quand le besoin est là, la start-up viendra. Et la technologie est en train d'être de plus en plus performante pour offrir des solutions qui vont être différentes. La grande difficulté, c'est des startups, elles vont être dépassées par des technologies de plus en plus nouvelles. Maintenant, Microsoft ont confirmé l'investissement en Tehom. Aujourd'hui, il y aura pas de recul de la technologie et il y aura pas de recul d'industrie. Tant que les besoins sont là, ces industries-là seront là. Donc, en gros, l'intelligence artificielle, ça peut être une aubaine pour vous aider à développer. Et l'autre conseil, اللي هو même si قاعد تشوفوا في التقارير اللي قاعدين ينقصوا في les investissements على فينتك والاخرين قاعدين يطلعوا في les investissements مش معناها هذاك تاع هكا اتس هات ناو امشي تو سكي اغريكولتور ولا تك او سايب الفينتك. المهم تشوف المارشي نتاعك تدرسه مليح
وتعرف وين المشكله باش تلقى انت السوليسيون تطلع ستارت اب نتاعك. Ou peut-être je vais aussi dire, ou y en profiter pour dire à toutes les personnes qui pensent que oui, l'économie tunisienne n'a pas de relais de croissance, j'ai envie de dire quand tu as, parce qu'il faut le dire, it's a unicorn. Instadeep is a unicorn. 700 millions quasiment, it's a unicorn. Instadeep à elle seule a l'envie d'aider la Tunisie à se positionner comme une capitale de la AI. It is the moment. Donc véritablement, si j'étais aujourd'hui une start-up dans l'AI, je m'accrocherais parce que je pense qu'aujourd'hui, il y a une opportunité unique et historique. Et donc du coup, pour positionner la Tunisie comme une capitale de l'AI, et là j'en profite pour saluer des gens qui m'a Zohra Slim ou Karim Bkir, نبدأ بزهرة, parce que souvent on نبدأ برجال alors que c'est important. Oui, et toutes les personnes qui les ont soutenus et qui ont cru en eux. Et je pense qu'aujourd'hui, il faut le saluer, c'est extraordinaire. Effectivement, on les salue. يعطيكم الصحة. هالمغازم والموروزيتي واللي تحبوا عليه الكل موجود في تونس. سيتي عرفت اكل ذا لايت in the end of the tunnel اللي عملته استديب. يعطيكم الصحة en tout cas. باش نقول لك انت زاد هدى غزي يعطيك الصحة ميرسي بوكو. اخيرا بعد عام ونص قابلنا pour faire une interview. Ça me fait énormément plaisir. يطلع عامين اخر مرة قبلت كذا في جوهرة FM كمان غلط pour faire l'interview. J'espère qu'on va se rencontrer dans d'autres circonstances وإن شاء الله من نجاحات اللي عندك توا من نجاحات ما أكبر. Merci. Merci ou sincèrement merci parce que c'est grâce à des gens comme vous que on a l'opportunité de aussi par moment sortir pour dire ce qu'on fait. Mais c'est pas que il nous a fallu 2 ans. Le conseil qu'on s'applique à soi-même. Il a fallu travailler. Et quand on travaille, par moment, il ne faut pas s'exposer. Il faut juste donc je suis ravie d'être là avec toi aujourd'hui. Merci. Ça fait 2 ans. En tout cas, Atik Saha Houda Rozi, founder and CEO de OST. Ceux qui veulent avoir plus d'informations à OST, notre page, on est dynamique. Fi LinkedIn, fi Facebook, notre site web www.openstartup.org avec un tiré du 6. Mais puis voilà, sur nos social media, sur Instagram, LinkedIn, Facebook et bientôt, j'espère, TikTok. Inch'Allah, Aleshle. Wintouma, sinon, s'il y a un call to action pour un truc bientôt au mois de mars. On va avoir pas mal d'annonces au mois de mars. Inch'Allah. كانت هدى غزي معنا. نحن نلتقيو بعد البوز. Merci. ديجي كلوب بودكاست برعاية توب نت المزود الأول للفيبر اوبتيك في تونس. قوي في الكونيكسيون وتعدل التري ديبي. وكان الزون متاعك كوفيرت بالفيبر اوبتيك نجم تعمل سمارت فيبر وتولي عندك أقوى كونيكسيون في تونس. توب نت أقوى كونيكسيون للفيري فايبر بيبل. Huawei, au service de la Tunisie depuis 1999.